intérieur. Hyacinthe, pour la voir aussitôt m'apparaître, fidèle, je n'ai qu'à prononcer son nom mélodieux, comme si quelque instinct miséricordieux d'avance lui disait l'heure où j'ai besoin d'elle. Je la trouve toujours, quand mon cœur contristé s'exile et se replie au fond de ses retraites, et pensant à la nuit ses blessures secrètes, reprend avec l'orgueil sa native beauté. C'est dans un parc illustre où la blancheur des marbres, dans l'ombre ça et là dresse un beau geste nu, ruisselle un bruit d'eau léger continu, où les chemins rayés par les ombres des arbres s'enfoncent comme on voit aux tableaux anciens. Aux noblesses du cœur, le décor est propice, et parmi les bosquets, l'âme de Bérénice semble encore sangloter des vers racignés. Elle est là, sous le dais des ténèbres soyeuses. Elle attend, autour d'elle à chaque mouvement. Ses ailes font d'un vague élan frémissement, ses plumes ondulées, les fleurs harmonieuses. Ses lèvres par instant laissent tomber le mot, unique où se concentre en goutte le silence. Le geste de ses mains pâles est l'indolence, et sa voix musicale est fille du sanglot. Nous errons à travers les jardins taciturnes, émus en même temps de limpides frissons, touchés de nous aimer dans ce que nous pensons, et nous penchons ensemble aux fontaines nocturnes. L'amour s'ouvre à ses doigts comme un lys infini. Tout en elle se donne et rien ne se dérobe. Ses bras savent surtout bercer sous sa robe son sein à la chaleur maternelle du nid. La pitié, la douceur, la paix sont ses servantes. À sa ceinture pend le rosaire des soirs, et c'est elle sans trêve et pourtant sans espoir que je cherche à jamais à travers les vivantes. Elle est tout ce que j'aime au monde, le secret, l'amour aux longs cheveux, la pudeur au long voile. Même elle me ressemble au rayon des étoiles, et c'est comme une sœur morte qui reviendrait. Hyacinthe est le nom mortel que je lui donne. Souvent au fond des ans, par d'étranges détours, nous évoquons la même enfance au même jour, et sa voix dont l'accent fatidique m'étonne semble du plus profond de mon âme venir. Elle a le timbre ému des heures abolies, et sonne l'angélus de mes mélancolies dans la vallée au vieux clocher du souvenir. Et parfois elle dit, pâle dans la nuit profonde, pendant qu'au loin la lune argente un marbre nu, et qu'un ruissellement léger continue, mêle au son de sa voix l'écoulement de l'onde, pendant qu'aux profondeurs des grands espaces bleus palpite une douceur grave et surnaturelle, et que je vois comme un miracle fait pour elle, les astres scintiller à travers ses cheveux. Elle dit, quelques jours dans un pays suprême, ton désir cueillera les fruits puissants et beaux, dont la fleur blême ici languit sur les tombeaux. Et ton propre idéal sera ton diadème. Avec l'argile triste où chemine le ver, tu quitteras le mal, la honte, l'esclavage, et je te sourirai dans les lys du rivage, belle comme la lune, en été, sur la mer. Tes sens magnifiés vivront d'intenses fièvres, ivres d'intensité dans un air immortel. Alors s'accomplira ton rêve originel, et, penché sur mes yeux pleins d'un soir éternel, c'est ton âme que tu baiseras sur mes lèvres.